Biamono kimo mwanchu murgilia bu television ya Ndizi TV ni maravende ngia tukumira nagaiga eliyo tunyole kwe ibanda chinse mu chonsi eliyo kwene kiabuna bakuretera mangana magia sinchira ijubo kiranu ekigima nyoranga ekene kigiteseni kyo nambe mo giteseni kyo monwa bweke gusi ya Ndizi TV kirole kidehero kiri gitari kemerongevere kitariki 19 ecyumutinyi komi umwaka w'ikiri gwibere na 2022 bono ondete kuchabutuko nigo kumerana na inje John Kibati elitwanya gusanga mangana mayana bwigo n'umurubiri obweke umbo korende litukulya rero nigo ndete kurali bageli na gusabo kwabera asinge icyo mugeni one uyure gocha somurubiri obweke umbu emargo ya bono tagucha gwikirana asinge icyo bitango biriya bitaringe gwikirana igo bono butukubwa rero tuligucha gutwara umurubiri obweke umbu ego ikana inde lituko liya Jumamosi agaratore aligani burunge na kwenekia buno mugeni nde oikire elitukwarira mangana siasa cyorogonkoro gusi bono gotachia mange tiga asigike kekerebusyo toirene na goso samangana magia senkira yubikirano Uyaki mwanchu moligiri ya television ya Ndizi TV mugroba ya bono amangana maya nigo tugoya chaka subwangu kigima kurende na rulio gonkonya okoletera mangana ya maya senchira yomuntu wabwimanyirilyo nigakurukwa Joshua Auta inche nigo kurukwa John Kibati abo bisa kurwa sikiombekilie kia social workers development nigo baumerana nensemo yabamenye bali no balema nabo igo bali baraba boraka na bana cintakana litukuria rero bali bakonyegete no murobiryo omanyikanite mna Inua Jamii eliwo kwarira igoro yo murobiryo yo na kwerera ninki gekogera kibesa kiri cyaganiriye gocha gitayikiranite cingaki kiriya kibwenerete ego ikabono emiti yenyebere mose kito kurase county ya Nyamira Job Mangi na bwatoroboti ruwa senkira yubikirano abagotu nabali batali kwenyara anene mono bali bakonyora kibesa gwetera omoroberio Inua Jamii mbatora abarayi barakikobara nakoborwanerera nogo chore committee eyuetenete abantu balia bomerobereria eria serikali etatu ya Inua Jamii morobererio bwabagotu oyo bwabantu lomenyete no barema no morobererio libwa bana cintakana omotenene libwo moroberio bogosira abagotu nebyombe Nicholas Rioki nate babuna barayi abumba kikobakonya anene mono gobaikera negerenge kanene mono gia committee yege gocha kia banga yatokonya gokoraki koru communication gochiase abantu ali dokoranga beneficiaries be program ejisa donateba natukutera ngana yaberege gunchakanana buna kibesa cyabagotu cyarusigwe asateba obuno bolimo engana nere konyagwetana na isiko gaiganga andake umurobererio tenenire iko bado nojire lijiko lirindira koraki ndira asira norire kibesa nojire egento korokinda te yando bitunga ki to twaro koremeria asini ni mate ngachiachereri ndora aka numutienyo saba numutienyo nane oyo kianda no yo ikomioro chikoera iko to baba remeria asini kibesa nje chikoraki jije omugambi bwensemo yabonya matuta chache Philip Nyamoko nasaba omenyikolenda abagotu nakorwa ekuro entindigo cyase bali bakobounereria engere yabo kibese kikyakire kibarende kibese kinchibe kwa asabantu iroka especially bali bakobarenda bakibogori bakikoria nande abantu aba bagotiga bakwanerwe bayiruki kanisa batware bikundi bako ikaransamo bashia abo bere tambukero nkero because we kachi produce onyo jitumekire wose maybe bobe totamanyeti watu agoteba ngatara ikeraniwa lazima tatwa hizo pesa omogotwa ewe akorere bindo byaye otherwise intoreka omokonyi bw'omugambi asensemo yasyamani Mosinyamakori nasaba amategosika ababoraka asateba onde bwensi okobategia nairerwe egetambokerio egetindi nakerikia beke kigia tigaire maego mugakoya mutigeire gesikwe togosangi chiniro chigoje chiaso agati lakini rendekera tora etani chimbaga chitatakeire nabotoko ibokie getambokero egere asoko bakonya lakini ese njontu tora senka korsabo morembe tavatari abantu baminto tosika baboraka ese getenene no kolenda abagotu nabali batali kwenyara ase chinka chaito korwase county Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job
Maangi. Bia manoke kima oyino masakito kurese county ya Nyamira Job Mangi gotigana na roboti oruo nigo tokonyora mna magiga yukongusana no gutindi kwa birigo koporo asinga kintambe iguro ye polytechnic manikani tuna risa mwera yugotoka ime abobasi county ya Kisii nigo bono ya birike ko iguro bene na borki wakoborigwa igo ikasense meyo musakito Josephat Amisi na niga kwariganiri roboti oruo senchira yubekirano magega yegetaseni kiandizi television kumurekera omugano bokungusana na kwarengeo gatie kanisa yemo na boigo polytechnic ya risa mwera boro nigo botenere sukuru eyo kwanyara ko gwesokia na koraria okoiguru bwene kwa polytechnic eyo samwe kurwe jakara rero twanyigwire abana batake gocha irinde tokonya nase amangana iya mona se county baendere ko tokonya barimu irinde to endere ne skuru ya ikere asitutagete nande koirani abana basome ase skuru ekigera emyaka menge ya chagete lakini era on and off asenginje tutabuga ati kibesa abarimu bakoegwa umwarimu osomigo kogenda buoye umungino emotebi ngakira ari mambina kubwateria maki akora nero mwakire naende tuachaka ime constituency ya babasimi